Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura, micro ouvert, asawaḍ yelli, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi isallen ineggura n wass-akini n ssebt 29 yennayer neɣ janvier 2022. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu ad d-nawi taḥawact isallen ɣef waddal ladɣa yeɛnan tarbaɛt n la JSK, anda isallen ttemsazzalen. Ass-akini yeffeɣ-d s wudem unṣib belli timlilit-nni i nenwa teddez tebrez gar la JSK akked Royal Leopard, nenwa dayen la JSK ad tkalifi sur tapis vert. Ass-akini yeffeɣ-d sɣur la CAF belli timlilit-akini ilaq ad ɛiwden ad tturaren ass n 6 furar akini zdat-neɣ, d ass n letnin normalement, ass n letnin i d-iteddun, donc ara turar timlilit akini la JSK akked Royal Leopard. Acu ɣef i d-yeḍra wayakini? Amek i d-yeḍra wayakini? Ad d-nawi kan di lmezwir la réaction n la JSK, amek i d-teffeɣ waḥed n ssaɛa u ṛebɛa akkagi i d-tewwi awal terbaɛt n la JSK ɣef temsalt-akini deg yiwen wulɣu i d-tessufeɣ di la page Facebook-ines, surfet-iyi kan dqiqa, tessufeɣ-d di la page Facebook-ines, akka i tt-id-tettwalim ar dakini ɣer deffir-i, ad nwali, ad d-nini d acu i d-tenna la JSK deg wulɣu-yakini. Tenna-d i lmezwir tasqamut n les compétitions gar trebbuyaɛ n la CAF, tegzem-itt ass-akini akken timlilit gar la JSK akked Royal Leopard ad d-tili ass n 6 furar, 6 février 2022 ɣef 6 n tmeddit deg Tizi Uzzu. Akka d-tettwalim, tenna-d la JSK tetɛeǧǧeb ɣef ayagi i d-décidé la CAF, donc tenna-d belli ad texdem un appel imi tarbaɛt akini n Royal Leopard ur d-demande ara bac ad yettwexxer le match akini. Tenna-d kan belli ad ken-nxebber belli ur nezmir ara ad nerzu, ad nvoyajin ar dinna. La JSK tesmekta-d belli lqanun n les compétitions iban, donc i temsalt akini, l'équipe visiteuse, l'équipe akka am takini Royal Leopard, d nettat ara ixedmen ayen yellan fell-as bac ad d-terzu ad turar di temlilit akka am takini. La JSK tenna-d diɣenni, nekkni tura on prend acte, u tenna-d belli elle déplore, ẓriɣ amek ara wen-t-id-iniɣ s teqbaylit, l'immobilisme de la FAF, tewwet-d deg la FAF, tenna-d acuɣef ur tḥerrek ara ɣef temsalt-akini yeɛnan la JSK. Voilà d acu i d-iffɣen le communiqué, ma tebɣam ad nɛiwed ad t-id-nɣer s tefransist, akken ad t-id, llan wid imi ahat ur d-fhimen ara s teqbaylit, balak ɣelṭeɣ la traduction diɣen s teqbaylit, ad t-id-nawi akkagi s trumit. Communiqué: la commission des compétitions interclubs de la CAF a décidé aujourd'hui de reporter la rencontre JSK Royal Léopard au 6 février 2022 à 18 heures à Tizi Ouzou. La JS Kabylie, très étonnée par cette décision, fera appel étant donné que l'équipe adverse n'a pas demandé le report du match et s'est juste contentée de nous informer de son impossibilité de voyager. Pourtant, le règlement de la compétition est très clair. En pareil cas, il incombe à l'équipe visiteuse de prendre ses dispositions pour le voyage. La JS Kabylie, tout en prenant acte de cette décision, déplore l'immobilisme de la FAF, qui ne semble pas s'inquiéter du sort de la JSK, qui pourtant représente l'Algérie en compétition africaine. Voilà d acu i d-yenna wulɣu-yakini i d-yeffɣen ass-akini, donc, deg uxxam n la JSK. Étonnement, on prend acte, on fera appel. Tlata wawalen i nezmer ad nrésumé le communiqué-yakini. Étonnement, tetɛeǧǧeb, umbeɛd on prend acte, meɛna-s ad xedmen ayen d-nnan, on prend acte, meɛna diɣenni ad xedmen, ad rẓen, am wakken ad rẓen ccṛeɛ ɣer tama nniḍen. Anta tama nniḍen? D acu l'appel, ar wanda ara texdem? Ur tessefham ara mliḥ la JSK amek ara texdem tamsalt-akini. Xas u diɣenni ur tesɛi ara ttawil i si tezmer ad tcommuniquer directement d la CAF, ilaq dima ad tɛeddi ɣef la FAF. Donc d la FAF ma yella kra la réaction, ad nerju d acu ara d-tini la FAF ɣef temsalt-akini, axaṭer normalement tamsalt akka am takini, normalement tefra, axaṭer wexxren acḥal iberdan timlilit-akini, umbeɛd dayen, à l'impossible nul n'est tenu. U diɣenni la JSK di tama-s texdem lmeǧhud-is bac ad torganizi lmatch-akini, tmobilizi deg unnar, tmobilizi srabes nniḍen, xedmen une réunion d'avant-match, réunion technique, aṭas n leḥwayeǧ i d-yellan, wara iqaflen akkit timsal-akini. Donc, d wakini, ata amek i d-teḍra, yeɛni, d acu i nezmer ad t-id-nini kan ɣef temsalt-akini, balak tamsalt-akini n le Covid diɣenni d ayen i iqellqen timura s waṭas, qelleq timura mačči yiwet, mačči snat, iɣeblan les transports, llan wid akka am la JSK wten ɣer lǧib kra n timesrifegt am tamurt n Eswatini bac ad turar timlilit, axaṭer c'est impossible ad texdem un plan de vol, ad truḥ, ɛla ḥsab akken nesla, terza-d terbaɛt akkin Eswatini, terza qbel ar l'Afrique du Sud. Syinna tewwi-d timesrifegt ar l'Éthiopie. I l'Éthiopie terza ɣer Maṣer. Di Maṣer terza ɣer la Turquie, i la Turquie teḍmeɛ ad d-terzu ɣer Lezzayer, meɛna zzher ulac, akken s-yenna winna, zzher ulac, teɣli-d, tagnawt tbeddel, yeɣli-d wedfel di la Turquie, ur zmiren ara ad d-awin ṭṭiyara. Ad d-nini imahat quelque part sɛan lḥeqq ad ṭelben akka un report, xas les règlements ils sont clairs, mais c'est un cas diɣenni yezmer lḥal ad yini c'est un cas de force majeure, u diɣenni le fait imahat ara d-terzu terbaɛt akini ad turar, imahat tugad les sanctions, le forfait, xaṭer ur tezmir ara la CAF ad tsanctionner kan un simple forfait mebla ma yella-d lexṭiyat d wayen nniḍen. Imahat les coulisses xeddment i temsal-akini, donc d ayen i yessawḍen tarbaɛt Royal Léopard, tenna-yas ad rzu coûte que coûte, ad d-terzu ad turar dakini. Tura d acu i nettraǧu nekkni? Nettraǧu di terbaɛt n la JSK, tin yetturaren di le rectangle vert akken qqaren. D nettat ara yefken une très bonne réponse i la CAF, i la FAF, i Royal Léopard, akked wid akk i, nekkni ad d-nefk une réponse ula d nekkni, s wacu? C'est avec un résultat, un résultat ulac lehdur deg-s, lmeɛna-s i xemsa d asawen, i xemsa n yiswiyen d asawen. Bac akkenni Tikkelt nniḍen, semḥet-iyi ma ḍsiɣ-d akkagi, bac ad nkalmi iman-nneɣ, imahat kra, bac akken akka d asawen ur ttelɛaben ara, ur ttelɛaben ara d la JSK. Voilà, ad xeẓren mliḥ uqbel ad leɛben yir lɛeb d la JSK. Ilaq ad sen-fken un score lourd, d wakin nettraǧu di terbaɛt n la JSK, ayen nniḍen akkit uwamara. Ur tezmireḍ ad d-tessekneḍ lfurṣa akka, ad as-tiniḍ sɛiɣ lfurṣa, ulac. C'est pas la peine. Les biceps, ça ne sert à rien. Donc, le seul moyen, voilà, Nezla ad d-yawi tlata, Ben Sayeḥ ad d-yernu tlata, wiyiḍ imahat ad d-rnun yiwen yiwen, voilà, ils vont satisfaire le public avec un large score, d waki i nettmenni ass n furar neɣ ass n 6 furar akini, ma yebɣa Rebbi. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil ad d-nernu isallen nniḍen, u surtout ad nwali les conséquences n wayakini, axaṭer ad ilint les conséquences. Qqimet-d yid-neɣ. Kan akka, s lɛejlan ad d-rreɣ awal i sin i ɣ-id-yesteqsan dihina di le Top Chat. Malika tenna-d: azul fell-ak, comment ça la JSK va jouer ce match ? Eh ben voilà, c'est une décision, il y a un communiqué officiel de la JSK qui le dit. Tagi d tamezwarut. D acu i d-yeqqar le règlement de la CAF ? Le règlement de la CAF, normalement, imahat, c'est un tapis vert. Mais d acu, ɛla ǧal le Covid akini, balak diɣenni ad yili c'est un cas de force majeure. Donc, ticki ara yili un cas de force majeure ɣef trebbuyaɛ, ama d la JSK, ama d terbaɛt akini n Royal Léopard. Donc, yiwen ad yefhem. D acu kan, tura tḍul temsalt akini, acḥal ayakini, acḥal ayaki i ttwexxiren timlilit akini. Donc, tewweḍ-d lḥedd-is bezzaf, akka diɣenni ass n 6 furar diɣenni, ma iwet-d udfel diɣenni ḥedd tmura, if ara d-tɛeddi terbaɛt akini, diɣen amek ara txemmem? Ilaq ad d-truḥ, ad truḥ ad tezdeɣ ɣur-neɣ, neɣ ur neẓri ara. Donc, il faut faire le nécessaire bac ad d-terzu u ad turar dakini. Daki d tamezwarut. Umbeɛd, dima testeqsaḍ d acu la nationalité n Royal Léopard. Royal Léopard, tmurt iwumi qqaren Eswatini. Eswatini, qqaren-as zik Swaziland. Swaziland tezga-d di tama tacerqit, sennig cwiya tama tacerqit n l'Afrique du Sud, les frontières diɣenni akked le Mozambique. Tebɛed s waṭas. Ma nniɣ-am tebɛed s waṭas, tebɛed s waṭas. Donc, la JSK nettat di tama-s tekra timesrifegt kter n 4 imelyaren, ɛla ḥsab les déclarations i d-fkan yimḍebbren n la JSK. Kra n timesrifegt, syaki am dihin, tewwi-ten, terra-ten-id s 4 imelyaren neɣ kter n wayakini. Msefhamen d terbaɛt akini n Royal Léopard belli les frais d'hébergement, n transport dinna, dihina di tmurt n Eswatini ad txelleṣ terbaɛt akini Royal Léopard, ma d daki ɣur-neɣ ad txelleṣ terbaɛt n la JSK, akka i msefhamen ɛla ḥsab ayen d-iffɣen di tɣamsa. Donc, voilà, tura ad d-smektiɣ kan belli terbaɛt n la JSK texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac dihina di tmurt n Eswatini, anda turar d Royal Léopard, texṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac, donc, Voilà, tura ilaq d akken mi ara d-ruḥen, ilaq ad sen-sbibben tacekkart n uḍmaɛ, ad sen-sbibben tacekkart, u ad tɛeddi la JSK ɣer la phase des poules. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-akini, d ay d-yeffɣen sɣur la JSK, donc ulac acu nniḍen i d-terna la JSK, men ɣir le communiqué-akini, anda i d-tewwi tewwet-d s leqseḥ, ɛla kulli ḥal. Di la FAF, tenna-d ur ilaq ara ad testehzi di terbaɛt la JSK, axaṭer tarbaɛt la JSK, après tout, d lwaqiɛ, d la réalité, tettmettil tamurt n Lezzayer. Donc, c'est les meilleurs, c'est comme l'équipe nationale des clubs. Ma nezmer ad as-nini CRB, Sṭif, la JS Saoura akked la JSK, d tikini i yettmettilen tamurt n Lezzayer di tmurt n Tefriqt, i tmura n Tefriqt, di la compétition akini africaine. Donc, c'est normal, la FAF ad tili deffir-nsent, iɣeblan-nsent, ilaq ad tent-traiter. Pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen sɣur la FAF, uqbel ad bduɣ tadwilt-akini, waḥed n 17 dqayeq-agi tura, ur walaɣ ara kra yeffeɣ-d di la page neɣ le site internet n la Fédération Algérienne de Football ɣef temsalt-akini. Surfet-iyi, ad xeẓreɣ une dernière fois, ulac, ur d-yeffiɣ walu di la page n la FAF. Donc, nettkemmil tura ad nwali les conséquences de le match akini ara texdem, ara uraren ass n 6 furar la Coupe de la CAF gar la JSK akked Royal Léopard, ass n 6 furar ɣef 6 tmeddit dagi deg unnar umenzu n novembre. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel isallen-nneɣ ma tebɣam ad ten-id-teslem. La première conséquence temsalt-akini, c'est que tella niqal la Ligue de football professionnel tprogrammi ass n 7 furar, donc 6 furar d terbaɛt-akini Royal Léopard, donc la Coupe de la CAF ara uraren, ass n 7 furar niqal ad turar la JSK, ad turar timlilit-ines nettat akked le PAC Paradou, ilmend n wass wis 17 n tilɣuɣa, la 17e journée de Ligue 1. Donc, timlilit-akini, bla ccek, ad tettwawexxer, imi ass-akini ad turar la Coupe de la CAF, azekka-nni d timlilit-akini, d timlilit n la JSK akked le PAC. Donc, ur d-tili ara, c'est un match en retard ara yernun ar sin les matchs en retard déjà i tesɛa la JSK, l'USMA, ass n 3 furar, akked l'USMA, akked Lmuludya n Lezzayer, mazal ur d-nnan ara i lweqt ara uraren ass-nni. Donc, tettwawexxer-d d'ailleurs temlilit gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, dagi deg unnar umenzu n novembre, ass n 25 yennayer akini, ɛla ǧal timlilit akini, niqal ara turar la JSK akked Royal Léopard, ass n 26 yennayer, iwexxren s yiwen wass ar wass 27, mais ur d-telli ara, akka teẓram, nekni iban-aɣ-id c'est un forfait. Donc, timlilit akini ur d-tili ara, impossible ad d-tili temlilit gar la JSK akked le PAC, syenna la JSK ad tesɛu tlata temliliyin yettwawexxren. D acu kan, tin l'USMA Timlilit n l'USMA, normalement, ad d-tili ass n 3, le 3, ur ẓriɣ ara amek ara xedmen. Le 3, ur ẓriɣ ara ma teqbel la JSK ad turar le 3, neɣ ad wexxren timlilit akini, timlilit gar la JSK akked l'USMA. Axaṭer le 3 ar le 6, c'est un problème. Le 3 arma d le 6, c'est un problème. 3 yyam kan, alors qu'ilaq ad ilin au moins 4 yyam gar temliliyin. Donc, c'est un problème. Wakini ilaq ad t-frun. Tella temlilit tura i d-itteddun gar la JSK akked CSC. Takini, normalement, ulac d acu ara tt-yaɣen, u ad turar la JSK mebla iɣeblan, donc, ass n letnin, ass n letnin akini, dihina, contre CSC, dihina di Qsenṭina. Dɣa ass-akini llant temliliyin n wass wis 16 tilɣuɣa, anda Nnehd texṣer deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat la JS Saoura. Larebɛa ixedmen nettat akked Relizane 2 yiswiyen ɣer 2, match nul. Lwidad n Tlemsan i irebḥen timlilit-ines tis snat deg mi tebda tilɣuɣa, zdat Lmuludya Wehran, 1 yiswi ɣer ulac. Lparadu i yekrazin Celɣum Lɛid, 6 yiswiyen ɣer 2. L'Olympique Lemdiyya i ixesren deg unnar-is zdat l'USMA, 3 yiswiyen ɣer 1. Magra, Magra i irebḥen CRB, donc Magra terbeḥ deg unnar-is CRB 1 yiswi ɣer ulac. Ad nuɣal ɣef CRB, ad yili d timlilit-ines tis tlata i texṣer mbeɛd tinna n JSK akk, JSK, mbeɛd ad nuɣal ɣur-s wid i texṣer nniḍen, CRB. L'Entente n Sṭif, nettat terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n Biskra. Lmuludya n Lezzayer i ixesren deg unnar-is di 5 juillet, un très beau stade, iban-d lgazon-nni ɣayat, yecbeḥ mačči d kra. Texṣer 2 yiswiyen ɣer 1. 2 yiswiyen ɣer 1. Mazal timlilit JSK akked CSC di Qsenṭina, ad d-tili azekka ɣef ssaɛtin d uzgen, d yiwet n temlilit ara yesselḥu umfarag Buderbala, ad t-id-iɛiwen Serraǧ akked Zerhuni. Ma d le quatrième arbitre d Kadara. Voilà. Ad d-awiɣ kan awal imahat, tamezwarut, ad d-nkumunti cwiya ɣef la troisième défaite n CRB. CRB, donc, texṣer 1 yiswi ɣer ulac di Magra. CRB texṣer tlata temliliyin deg mi tebda tilɣuɣa, texṣer contre, donc, Magra, texṣer ass-akini, texṣer contre JSK deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac, deg unnar n 20 ɣuct, u texṣer zdat n Muludya 2 yiswiyen ɣer 1, ayakini yeḍra-d ass n 2 novembre iɛeddan. Voilà. Donc, CRB, nettat ass-akini i yeččan tiyita, am nettat am Lmuludya n Lezzayer. Muludya n Lezzayer texṣer gar zdat n Cclef deg unnar-is di 5 juillet, 2 yiswiyen ɣer 1. Donc, voilà, donc, déjà, Lmuludya n Lezzayer texṣer yiwen n lmatch deg mi tebda tilɣuɣa zdat n CSC di Qsenṭina, 3 yiswiyen ɣer ulac. C'est le deuxième match de deuxième défaite n Muludya n Lezzayer deg mi tebda tilɣuɣa, texdem six nuls, six matchs nuls, u terbeḥ sebɛa temliliyin. Ḥaca JSK ar tura, ḥaca JSK ar tura i ixesren yiwet temlilit deg mi tebda tilɣuɣa, c'est une performance. Dɣa JSK akked, ma nxeẓr-d, ad nkumpari gar la JSK akked CSC. JSK akkagi tura ass-agi tesɛa 24 tneqqiḍin, turar 13 temliliyin, Mazal-as les matchs en retard, Lmuludya n Lezzayer, l'USMA akked le match uzekka contre CSC. CSC attan deg umkan wis 8 s 25 tneqqiḍin, turar 14 temliliyin, mazal-as-id la JSK, match en retard ara turar azekka, match en retard n wass-agi ar uzekka. Donc, mazal-as-id le match akkenni contre JSK akked Paradou. Tesɛa un match en retard, donc, voilà. Ur ẓriɣ ara wi d-issawalen, wi i d-issawalen. Azul. Azul, a lɛeslama a Tilelli. Amek i tettiliḍ? Aql-aɣ en direct. Aql-aɣ en direct. Azul, ihi a Dda Muḥ, amek tellam, ça va, ur tnuɣ ara? Ça va, lḥemdullah, i kemmi, ça va? Wallah, ça va, neqqim akka, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. Atan le match-nni contre Royal Léopard, finalement, ad t-uraren ass n 6 furar. Ya, atan daɣen-nni a Dda Muḥ, ur nferru ara akk deg-s akk. I d acu ara xedmeḍ d nutni, ha? D nutni. Ah, ur ilaq ara, Leqbayel ad tgezmem diɣ, ay, xlaṣ. I nessen la compétition, nessen la compétition, donc, xeddmen akken sen-yeɛǧeb, ha? Ah, nekkni, ẓber JSK ur zlan ara lḥasen, ur zhiden ara. Oui. Yewɛer, yewɛer. Lmuhim, akkagi. Ay tura, lmuhim, ad nurar ɣer dat, nurar, nurar, aya. Oui. I ṭewlen, tura cehrayen ayakini i yettwexxiren. Ur teɛṭil ara la compétition. Oui, c'est difficile. Rnu les matchs, rnu les matchs en retard, wala? Oui. Ad qwen, ad qwen les matchs en retard. Vraiment. Ad qwen, mbeɛd ad tebda la Coupe d'Afrique-agi, terwi kan, ad teḍru kan ṭṭabiɛa n yilili. Oui, oui. Ça va, ça va. Ah oui, la série tameqqrant ad d-ameɣ. Oui. Ad tt-iqil Rebbi. Inchallah, inchallah, ad nɛeddi, ad rebḥen, ad ruḥen kan, ad kemmlen daya. Inchallah, azekka daɣen ad xedmen bon résultat. Inchallah, di Qsenṭina. Oui. Ad d-awin résultat lɛali, ad rebḥen, ma nexṣer ara. Inchallah, inchallah. Inchallah, retard. Inchallah, d ayen i nettmenni. Nṭruci mliḥ ar umkan amezwaru. Ilaq d résultat lɛali, ilaq ad nerbeḥ, ilaq ur yettṛati wara les points décisifs, aya. Oui, oui, inchallah, retard. Tura, akken i tt-yufa wuccen iɣeẓẓ-itt a Dda Muḥ. Anɛam? Akken i tt-yufa wuccen iɣeẓẓ-itt. Voilà, absolument. Inchallah kan ad rebḥen dayen, ɛeqlawen match, axaṭer Lmuludya texṣer. Texṣer, texṣer CRB, texṣer ula d CRB diɣenni. Donc, ça arrange les affaires de la JSK. Tesɛa match Lmuludya JSK, tella daɣen l'USMA JSK, mazal sin les matchs. Eh, voilà, l'USMA, l'USMA xaṭi, l'USMA terbeḥ ass-akini. Terbeḥ tlata. Remdiyya, atan, ula d nettat, tawaɣit d unnar, texṣer akk ayen les matchs. Oui, l'USMA. Atan Tlemsan. Oui, Lemdiyya, attan tečča tiyita ussan-akini. Wallah, tečča tiyita, kan tufa ara tesɛeddi deg unnar-is. D Cclef i d-ittuɣalen cwiya ciṭuḥ. Awa, tuɣal-d Cclef-nni, terbeḥ Lmuludya-agi, la surprise. Ass-agi terbeḥ Lmuludya, wallah, vraiment, winna tura, ttmuquleɣ amek akka-agi, Lmuludya, nehḍren-d akk ad rebḥen, kemmlen première place, Wala ar wten, walaɣ le match, wala ar wten lmeǧhud-nsen, ṣṣḥab Lmuludya, wten, wten, ulac, ur ssawḍen ara ad ɛeddin. Rien. Ur ssawḍen ara. Ur ssawḍen ara ad égalisin. Vraiment, wten, xedmen lmeǧhud, lmeǧhud-nni ameqqran. D ṣṣeḥ, meɛna, Cclef, Le résultat, la défense. Surtout le gardien. Le gardien, il a joué un rôle, Ass-agi yexdem le rôle lɛali. Akka i yexdem i JSK, hein, la même chose i yexdem i JSK, le gardien. Ah, wallah. Ah, c'est une valeur sûre, vraiment. Des fois, dans un gardien, il décolle. Ah, oui, oui. Voilà, le gardien, le gardien weḥd-s. Oui. Lmuhim, nekkni ncallah ad nerbeḥ ula d nekkni Lmuludya. Ncallah. Tizi Uzzu ad nerbeḥ. I Tizi Uzzu, ih, match aller i Tizi Uzzu. Ah, bien. Voilà. Hadi. Lameɛna ur ttagadeɣ annar di Tizi Uzzu, ur ttagadeɣ. Ah, tura ur d-tjebbed ara taqsiṭ-nni diɣen, tmurt n Lezzayer di Lkamerun, i lestad-nni n Dwala. Ah, leɛben, wid leɛben dinna, wid leɛben dinna. Donc, i sin ad tleɛbeḍ i les stades n diri, hein. Il faut savoir jouer dans tous les milieux. Ah, tura, les stades n diri, mais le championnat, non, c'est les stades, faqent-as. Eh, akka, tura. Faqent-as les stades n Tizi Uzzu, xaṭer yexdem. Ad marquent, ad ruḥent ar deffir, keččini tura tɛeddaḍ. Eh, d acu ara m-d-iniɣ? Nekkini, wala, je suis pas d'accord, hein, yeɛni, c'est vrai, c'est vrai, peut-être la qualité de stade diri-t, mais fell-ak d fell-i, akken qqaren akkenni. Fell-as d trebbuyaɛ nniḍen i d-ittruḥun ɣur-s, c'est comme ça, le stade-ines. Donc, normalement, tuẓaḍ kra trebḥeḍ. Eh oui. Ilaq ad d-tafeḍ solution, amek ara trebḥeḍ. Ah oui, oui, oui. Ur tesɛiḍ ara une solution nniḍen. Nekkni l'attaque kan i ɣ-ttxaṣṣan, sinon, d winna tura i d problème-nneɣ. Oui. Nekkni mačči l'occasion sɛin ara, mais ulac wa yerra les buts ar daxel. Oui. Tettafeḍ, marquin acḥal n lfurṣ i sɛan, lɛezza-yi, mais ur ttseǧǧilen ara, d aya la problème. Ulac wa tt-yerran ar daxel. Ncallah tura ad d-nṣiḥ atan d Ncallah, ncallah. Ncallah ad d-tawin les buts, ad marquin. Ncallah. Ah, nẓer mercato-agi, cuf, ad d-rnun ilaq yiwen akka yeqwan. Un avant-centre lɛali. Ncallah, pourquoi pas. Ncallah, ad nezla a Dda Muḥ, cubeɣ-t ar Mennad. Amek? Ma wufqen-iyi d Mennad akk, ad d-iffeɣ winna, nezla. Nezla. Jamal Mennad. Ah, Jamal Mennad. Awa, iban, iban, awa, yetturar mliḥ. Ah, wellah, Jamal Mennad, ma ikemmel akka-agi abrid-is, oui, ad d-yawi amkan-is, ad d-yawi amkan Jamal Mennad. Ilaq tamezwarut, ilaq netta ad t-encouragin, ad t-xellṣen mliḥ. Tis snat, netta diɣenni ur yesɛi ara la grosse tête. Ilaq ad ikemmel ad yetturar normal, naturel. Voilà. Ur ilaq ara diɣen ad yettarra iman-is d ayen, la grosse vedette, d ayen, ad yettu l'essentiel. Ṣṣeḥ, ilaq ad ikemmel kan, ad ikemmel ad yexdem lmeǧhud-is, ad yernu. Voilà. Oui. Ncallah ad naf un bon centre n Bucnaṣer tura a Dda Muḥ. Ilaq-aɣ yiwen akken am Bucnaṣer. Oui. Ilaq ad d-nadi yiwen akka am Bucnaṣer. Wala ara yettḥeggiḍen i d-yekkan. Ncallah, tikini, tilelli d la direction n la JSK, d ccɣel-is. Tanemmirt-im. Ncallah, ad d-afen un bon centre lɛali, ncallah. Aya. Ncallah. Aya, beslama a Tilelli. Tanemmirt-im. Jmaɛin. Merci. Tanemmirt-im imi d-tekkiḍ yid-neɣ daymen, ça nous encourage, avec plaisir imi nsell, voilà, tanemmirt-im. Aya, beslama a Tilelli, iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt. Tanemmirt i Tilelli di Bouira, c'est une sportive, hein, tabeɛ le sport, zik déjà tella, c'est une sportive, melmi, c'est pas beaucoup, mais en même temps, tettabaɛ mliḥ la JSK, tḥemmel la JSK, donc tettekki dima yid-neɣ, tanemmirt tameqqrant i Tilelli de Bouira. Voilà. Donc, ttawiɣ-awen-id gar la JSK akked CSC. Wwiɣ-d ɣef CSC, turar 14 temliliyin, terbeḥ sebɛa, texdem quatre matchs nuls, texṣer rebɛa temliliyin. Tessaweḍ akk tesɛa 25 tenqiḍin tura akkagi. La JSK texdem 13 temliliyin, terbeḥ setta temliliyin, texdem quatre matchs nuls, u texṣer yiwet temlilit kan, tesɛa 24 tenqiḍin. D acu ara d-nernu diɣenni? Ad d-nini kan par rapport à la tête du classement. La tête du classement, ilaq ad teẓrem belli CRB nettat, akkagi tura, texṣer, texṣer tlata temliliyin deg mi tebda tilɣuɣa, nettat akked la JSK, akked Lmuludya n Lezzayer, akked diɣenni texṣer contre NC Magra ass-akini. Donc c'est la troisième défaite n CRB ass-akini. Yiwet texṣer-itt à domicile, tiyiḍ texṣer-itent berra n unnar-is. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nawi ass-akini, pratiquement, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ur ẓriɣ ara ma yeffeɣ-d kra nniḍen deg uxxam, s wudem unṣib di la JSK. Yeffeɣ-d kan belli Ɛmer Swayeḥ, normalement, yekkonvoki-d yiwet n terbaɛt ara yeddun ɣer dihina, ɣer Qsenṭina, wikini d Duxa, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Kerrum, Cixi, Ben Zayed, Buḥkak, Dumbiya, Ṭaleḥ, Nezla, Uqasi, Ḥerrag, Cennan, Menṣuri, Bumecra, Ben Saḥa, Ben Sayeḥ, Muwaki akked Ɣanem. D wikini i d-ikonvoki Ɛmer Swayeḥ, Ɛmara Swayeḥ, asleɣmay n la JSK, bac ad d-ikkin azekka di temlilit ara d-yilin gar la JSK akked CSC, ilmend n wass wis normalement 16, ass wis 16, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. La JSK, donc, tesɛa lmatch akini contre CSC, ara turar azekka, wa tesɛu lmatch n Muludya n Lezzayer akked l'USMA yettwawexxren. Voilà. Mebla ccek ad nernu un match nniḍen, lmatch ara d-yilin gar la JSK akked Paradou, daki deg unnar umenzu n novembre, la Ligue de football niqal tebna ad d-yurar, ad t-uraren ass n sebɛa, ass n sebɛa yakini n furar zdat-neɣ, meɛna obligé ad yettwawexxer, axaṭer tella-d temlilit akini gar la JSK akked Royal Leopard, ad d-tili ass n 6 furar, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ma yebɣa Rebbi. Donc, ad yettwawexxer wakini, win l'USMA, c'est dans le doute. Win l'USMA, est-ce que ad d-yili neɣ ur d-yettili ara? Ur neẓri ara, axaṭer ur yelli ara, ur llan ara 4 ayyam nécessaire gar snat, gar temlilit n l'USMA akk temlilit n Royal Leopard i d-itteddun. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ttwaliɣ deg winat di le Top Chat, walaɣ kan Malika, ḥaǧa nettat i d-yuran ass-akini, i d-yewwin kra n wawal. Tenna-d: il faut se rendre à l'évidence qu'il y a eu des conditions extrasportives qui ont valu avant le match de l'équipe nationale algérienne. D ṣṣeḥ, wakini ɛla ḥsab taɣamsa, ladɣa taɣamsa n tmurt n Lezzayer, i d-yewwin ɣef temlilit gar la JSK, ɣef temliliyin neɣ le séjour akk-ya n l'équipe nationale dihna di Lkamerun, c'est une catastrophe. Est-ce que, d acu i d ssebba-ines? Est-ce que d wid yettwakelfen bac ad d-heggin lḥala lɛali i terbaɛt n Lezzayer u yestehzan? D'ailleurs, twalam, amek i s-qqaren, manager général n l'équipe nationale, kksen-t, beddlen-t wayeḍ, ad yili sbubben-as i netta, ur yexdim ara akken iwata ccɣel-is, ur d-nnan ara ɛla kulli ḥal, mi nefhem-it neɣ nezmer ad t-nefhem akkagi. Axaṭer ayen ara t-stixren, le manager général, d netta i d-yettheggin akkit les déplacements d wayen nniḍen. Donc, d wayen yettabaɛen les déplacements, la location, l'hébergement, akkit. Donc, Est-ce que d ayen i yessawḍen ar waya, ar les conditions ideg tévolue l'équipe nationale, neɣ d tiwulfin ur wulfen ara yimyuraren n tmurt n Lezzayer, dihina wulfen ara ad uraren di tmura n l'Afrique, anda ṣeɛbent lḥala, bien sûr ad aggaden ɣef yiman-nsen, nutni wulfen s des stars internationales, tturaren di Fransa, di Legliz, di la Belgique, d wanda nniḍen. Donc, wwḍen ar dinna, ḥaren, am akken ugaden, kukran, aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini, qqaren belli ur ten-ǧǧan ara ad ṭṭsen akken iwata, qqaren belli ḥussen iman-nsen, kukran les agressions, kukran aṭas n leḥwayeǧ. Donc, d ayen i ten-yeǧǧan xesren-d snat temliliyin, wwin-d un match nul, bien sûr, ur ɛeddan ara ɣer zdat. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Donc, pratiquement, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Gar-aneɣ, donc, le classement, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-id-ssaliɣ le classement ɣer wanda yewweḍ ass-akini. Ad t-id-awiɣ ɣer dakini, surfet-iyi, ad wen-t-id-awiɣ ɣer dakini, le classement, ad twalim le classement ɣer le classement général ass-akini, provisoire, axaṭer mazal le match-akini gar la JSK akked CSC. Donc, le classement d wakini i d-tettwalim dakini. Voilà, le classement, CRB i tqacuct, sin ɣer-s la JS Saoura, surfet-iyi ad kkseɣ ayen daki, les animations akini, akked yisem n l'animateur, voilà. Voilà, surfet-iyi dqiqa kan. Ad kkseɣ direct akini. Voilà. Akkagi tzemrem ad teɣrem le classement général. CRB 33 points, 16 matchs. JS Saoura 31 points, 16 matchs. Sétif 30 points, 16 matchs. MCA 27 points, 15 matchs. Ixuṣṣ-itt un match gar-as akked la JSK. Le Paradou, 27 points, 14 matchs. Mazal tesɛa snat temliliyin ad tent-turar. Ma tsemḥem-iyi dqiqa, ad awen-d-iniɣ anwa i d wara turar, normalement, Paradou. Tamezwarut tella le match n JSK. Akked diɣen un autre match, je n'arrive pas à le retrouver. Voilà. Donc, Paradou, mbeɛd l'USMA deg umkan wis setta, 26 tneqqiḍin, l'US Biskra, 25 tneqqiḍin, CSC 25 points, JSK 24, RCA 4, 20, ṣub dakini, ayma d Lwidad n Tlemsan, Tlemsan attan vraiment tekkuli complètement, 9 tneqqiḍin, zdat s Celɣum Lɛid akked Relizane s 13 tneqqiḍin, l'Olympique de Medea ula d nettat akked Nnahd 14 tneqqiḍin, l'MCO attan diɣenni ula d nettat deg yir lḥala, l'MCO, akka i d-twalam dihina. Voilà. Donc, voilà d acu ara d-nini kan ɣef le classement, akka, d taki i d lḥala. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ i taggara, bien sûr, ad d-awiɣ ɣef terbaɛt-akini n CSC, balak ad d-awiɣ sin wawalen kan, ma tsemḥem-iyi, ur ẓriɣ ara ma ufiɣ-d amek ara d-illustriɣ, 14, 15. Ulac, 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 malheureusement. Ttesya ad d-saliɣ yiwet, unnat. Maɛlic, maɛlic, maɛlic. Surfet-iyi, hein. Voilà. Voilà, ad nuɣal ɣer le décor naturel de, waki d Lwad Ɛisi, akkin, ruḥ akkin, Lwad Ɛisi, Sibɛu, ar tamayin. Voilà le décor akka ḥemmleɣ ad t-id-plasiɣ dakini. Donc, ad d-iniɣ kan ɣef CSC, tarbaɛt akkin CSC d taqdimt s waṭas. A wen-id-awiɣ quelques éléments d'information i d-wwiɣ fell-as. Donc, le club sportif constantinois, akka i s-qqaren, lḥaqiqa, ilul-d ass n 26 yunyu 1898, le 26 juin 1898. D acu kan, les couleurs-ines, c'est vert et noir. D acu kan, asmi d-ilul ur s-qqaren ara akka CSC, qqaren-as Iqbal Émancipation, uqbel qqaren-as, voilà, Étoile du club musulman constantinois. Di 1886 alamma d 1918 qqaren-as Étoile du club musulman constantinois. Uqbel akka qqaren-as Iqbel Émancipation, 1898 armi d 1909. Voilà. Umbeɛd deg useggas 1926 i ɛawden ssawalen-as CSC. CSC. Donc, umbeɛd CSC yesɛa amezruy d aɣezfan, surtout di le mouvement national, yekkat à sa manière, bien sûr, di le mouvement national, am nettat, am terbaɛt-agi, am trebbuyaɛ nniḍen, gar-asent la JSK, bien sûr. D acu kan, armi d asmi testaqel i d-yuli ɣer National 2 deg useggas n la saison 1965-1966, yuli-d ar National 2. Yuli-d umbeɛd en première division deg useggas neɣ la saison 1976-1977. Lmeɛna-s asmi la JSK tettawi les titres-ines. Donc, ad nebder kan tewwi le titre de champion d'Algérie deg useggas 1996, 1997. Voilà. Ad d-iniɣ kan en matière de communication, ils sont vraiment magnifiques, wid ixeddmen leqdic la communication ɣef le CSC. Cma sɛan un site internet, qqaren-as csconstantine.net, csconstantine.net, anda ad tkecmem, ad tafem kullec. Ad tafem l'information, ad tafem amezruy, ad tafem des photos, ad tafem les lives, sɛan une page spéciale live. Kul mi ara xedmen ayennat, ad d-awin les lives, ad xedmen un live bac les supporters ad tebɛen akken itlaqa. Ad d-iniɣ kan timliliyin-nnes tineggura, timlilit taneggarut gar la JSK akked CSC, terbeḥ-itt JSK, ass n 18 yulyu, le 18 juillet 2021, deg unebdu-agi iɛeddan, terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. I lweqt-igi, ass n 26 meɣres 2021, d CSC i d-yerzan ɣer dakini, ɣer unnar umenzu n novembre, u terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, la JSK terra-d ttaṛ dihina di Qsenṭina. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef CSC. Donc, CSC teǧhed. Ça va être difficile pour la JSK bac ad terbeḥ. Meɛna, tout est possible d la JSK, axaṭer la JSK tineggura-yakini trebbeḥ timliliyin-ines, nettmenni ad tkemmel kan akkagi, s waki i s ara ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.